Balian batur ika. Onton, ton, ton, ton. Iki pusakané. Amancut pipraya lumaksana amejapu kita. Lihat. Rai Roro Ujung Sinunggal. Agung acaranya. Riwus sida matembahang ongkara geni murti. Yata matanian natan sipis harura kara kawisayanta. Wiki kiban Désa Gumiar tan mundur setapak. Mangké bipraya anyabut jiwa pramananta. Ayo! Alon-alon, alon-alon, Gusti. Mabener pisayan ya. Wih, saja seken-seken sakti nyén cai. Iya, iya, bapak mapung. Wah, kadi rasa sakti temen anaké buka cai. Batas angawa pusaka kita dak bang Praptu mungkin. Wah, bani sing aba pusaka kita dak bang. Tadah. Apa mangaran tadah bang? Napi mangaran tadah bang? Batas ngaba keris amah barak wani kita Praptu mungkin. Tadah ki ngarané amah bang, ki ngarané barak, tadah bang amah barak keris si mai. Hei. Oh. Genta pusaka mau tamu yatu mara wonten ing kawya pura. Ada mirip pusaka utamaan kénto di Mangwipurané. Apa mai? Heh, walian batur. Lan nuwet dadan siwan nila wali makan situ. Paling den nuwet dadan siwa ramu yang aku di balian batu. Kaling. Lan situ tubuh dadan siwa ramu yang aku. Kaling kang nebak tangkah reraman wakéné Ki Balian Batur. Né ané pabané belekan nila wali sing idang tembus keris nyiné. Yé, gumiar begitu. Eh, gumiar cai. Menawa natan sayang kita kane urip. Mirip ki sing sayang kén paukudan cai nangké. Hari yang penting ya tukang sutan. Menawa tan angan kita kane setri, menawa tan angan kita kane anak. Eh, Balian Batur apa, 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 apa? Eh, apa, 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 apa? Lamukana sida maura. Eh, iki kiban Désa Gumiar. Anyiwi iki pusakanya Ki Pupuk Jaya. Lamakana sida Ambra Jaya apa kita? Wah, dan nyén. Padiang punapa? Ki Pupuk Jaya pasiwi ri tekan tu para pemimpin mangkana. Lah, apa orang cai? Ki Pupuk Jaya, to sungsung cai, apa cai mai? Hah. Heh. Kira narus kindang anang kawiya pura anurakan gati di kandang pusaka. Hana menawa satu, hana menawa siu, hana menawa sayuta. Ada mirip bén pusaka ditu di Mangwipurané. Ada 50, 100, 12. Aba mai 12. Dua kenapa apa mungkin bersama? Jak kedogang aba mai, orén nebak jak tangkah wakéné. Natan sida anumus. Ri I Balian Batur, da panyatuang tadan sira Balian Batur. Nanakné natan sida nembus. Sing ja kal ngidang nembus tangkahné Balian Batur, jodoh Balian Batur. Panakné gén sing ngidang. Bah. Oh, jatinian satria nista gitu. Ni satria nista kelon. Sakluwihnya cicing borosan gitu. Inggih secara cicing borosan bani jak liu. Aduh, ya tidak ngaruh sindang ya tuh dari kau yang sepinut gitu. Apa jorén ke raja kéto tuwa tak? Kadang anuti logika gitu lho, Mas. Sing ngangon panglogika, yén kéné tingkah patihé, orina macelempung di jurangé. Ada yang kenapa? Heh! Balian, panak Balian Batur begitu. Eh, dong. Yén mula, yén mula tuhu kita prawira. Iya, iya, teki Bandesa Gumiar, amagunaken tali jiwa Bramananda, luwih nian sardula agé maung lepak, mamangsa kita. Durus, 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 margiang, margiang, jero. Alon, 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 jero. Alon, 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 alon. Mapan wuruh kawisayata, iya, iya, teki Ki Bandesa Gumiar, sida pamutihan, anyuti rupa, anglarakan Surya Sewu. Ayo! Luwung samudra, kawisaya. Ya. Ngantian matangian tumedek dia bekas ini kanang dadi. Wawan kabanget Gusti. Ya, tuli kamat puncang lukuan. Ningalaken Sang Hyang Darma. Wah, Sang Hyang Panca Kursi. Satya winasa juga dengar jegati. Tos ning saring-sarining pangiwa juga dengar jegati. Iya, mundur ya, tempat ini kanan kasuasan. Wus napok ya tepuk dengan pengastara. Iya, malam sebat ini kadang bukan. Apa nuniwus mapulih-pulih. Wani wataken lumaku lawan putra siang. Ih, balian batu yang datang di sini. Lihat jejarian dia semua. Bilang-bilang dia teman itu. Waringin sungsang ya tukang pabisik. Ya, sineng berat banget. Metu geni bang ya tepur wonten ing negeri. Kawan saku ya tepur bapak. Metu geni jenar yatuh merebu wonten ing cangkem. Wah, kalan kaku yatuh wibawa sinema. Purwadi. Mapupul ia tumara wonten ing tumpuking hati. Aduh, geni. Tresna ia tumara wonten ing hati. Mercu Guna Wijaya ia tumara. Siwa Sada Siwa Parama Siwa. Iya, pupul kata para wonten ing nabi. Metu geni saking sorokan. Marang sira campur kayu. Iya, nedek-nedek matangian biak dadi di kanang peti. Liak kunul matangian metu ya tumara wonten ing petani. Bilih-bilih mawalik angawih rugian tumara wonten ing kawiyatun. Yayan tan lepas mibutuh matemakan. Bangun daging lemu maju sing semaju. Ayu, ing ulun. Warasaken pinaka anak sirang di Balian Batu. Arwiya ing ulun warasaken dadi di kanan di luhur. Yon tetaken mangke. Basmi buka ya temu kabeh. Puakulu. Hyang Guru, I Balian Batu, Hyang Paduka Petani. Jang kasapuakena yaya teki, nanak Paduka Petani di Lokuan. akan kunang busan. Luh Wali Puingan. Pakadiang punapa kita alap-alap aminta sih maring Rama I Bapa. Mangké wiprai. Tumedun maring sap. Aduh, keluar itu. Pakadiang pun. Rama I Bapa. Kok kita ngawiruk jagat. Luh mangké waraken. Sida natah sida. Wah, kula Rama ya Bapa. Geng kasapa kena yaya teki ranak sira Rama ya Bapa. Wani nila wali maturi yang paduka Rama Bapa. Ayo, ayo, sangat sira yang guru. Anuda yaya teki sirang nila wali. Angoda kuri, angadang ri lampah sira. Para watek senopati oyeng kawiyapuri. Tansah kuri kramane. Natana suwe ri lampah kirang sila wali. Wah, temu lawan pun sira Panggawa yata maronten ing kawiyapuri. Mangaran Ki Padesa Gumi. Aki adi lemah kami sida. Wong sak abasmi buta yata maronten ing Karang Kedatang. Natan sida sira amapas kawisayang sira wali. Aling teking kawisayang sira guru, nila wali natan sida sira. Mamuit tepang kapilayu sira Ki Padesa Gumi. Molek yata maronten ing kawiyapuri. Nggih? Yayan sabilih dadi luhur kayuh. Kayuh pamintan sirang nanak tiang guru. Ayu nunaning pariyatna. Atas para bego sedayu, atas para sisya sedayu. Lama kade sida jago-jago. Mugi-mugi sida sidaning don. Mek-mekan hana menawi malik satu prapta mangkin bala ring Gedung Ginyah. Samangkan. Aduh. Lah mangké pamantuk tuki. Rama i bapa biprayu. Amahbas kawisayan i Manésa Gumiar kayun. Oh, lalu manis begitu. Yayan dening mangkana sira sadéra-sadéra yaya tegel anak paduka. Sira yang guru. Sisia yata makabéh. Luhur sadéran sira. Hyang Guru Ki Balian Batu. Ayo nudari para rasi jago-jago begitu. Mongwit, mongwit, iya, iya, tegel anak sirané kok lho, wah. Kacarita mah. Ki Balian Batu. Bipraya mesat angungsi sétra gandum. Oh, ngibur, ngibur maring angkasa. Tan ana jurang tan ana. Tansah kadi tengkal penangsar. Katoné manusa tan pagedék tan padingeh. Pangadagan aku kadi Gunung Semeru. Tapakan aku iba dawang. Nah, pusat kuman. Oh, kudu ngaku sutra betah. Rajah dening Durga lagi. Mangkana ju. Maningal kunang. Angrangsuk. Mudun. Mudun tangiang. Sang Hyang Siwa sumedang tumedun angrangsuk maring Siwa Dwara. Turun Sang Hyang. Manjing maring awak. Mangké diperhayang. Angrangsuk kunang cakutan. Sang Buddha angup. Raja Bakti Banaspati, Banaspati. Manjing maring awak sarira. Alungguh begitu maring tungtungan. Jujuk aku maring puri. Sang Hyang Iswara Kerta Wara Nugraha. Wéta rupan. Nayungan aku ten dadi. Baj. Anelus. Anelus pepesuhan aku mari. Jati. Anelur pepetuh maring. Nuju aku maring pati. Betara Mahadéwa Kertawardhana. Metu geni. Pinayungan aku. Naga teka. Naga pas. Anulus. Anulus pepesuan kumaring. Nuju aku maring utah. Betara Wisnu Kertawardhana. Ireng rupan. Pinayungan aku senjata. Anulus pepesuan. Anulus maring nyali. Aduh. Aduh, aku maring mati. Betara Siwa Kertawardhana Nugraha. Kumaring. Anju warna rupa. Pinayungan aku. Senjata pati. Anulus pepesuan. Maring tungtung ing ati. Musat mangkirap maring tengahing pangaskar. Yang Nini Bagawati Warnugraha kumaring. Angawé res-resikang atini. Bentari kang nugraha Bali. Nyembah aku dening watek. Sampian mas udah tengah. Durungan dening suara paksi petak. Oh, Prabhu. Sawaning wong larilah. Mangke pasira wibraya ngamen. Bibi, bibi, rangda apang durasa. Bibi, bibi, macawan, kangin cumba dadi jegég lengser. Para sisian-sisianku sedaya ingat. Lah, bareng medali maring rama ya, Pak. Suba jani kéto tiang ngaba alat munyi, sesanganan kaot, cecek sirat kekuluban bungan durén. Para sisia-sisianku sedaya. Merangkul. Aku saya ngawe pepituan nugraha kayu. Durén, durén, ijo sumangkane kuning gading, kanti lambang muda, sawanang kekalian semangat. Enak-enakan mari. Wangkil prayani. Angrang unang. Saji japu semati. Ampun, Sang Hyang Batuan. Mawas-mawas. Waduh. Ibunda Sebu. Ayu. Udah di Bonan Pasir. Oi, oi. Wanapati Raja Punya. Aling kita, aling kita loro. Mula. Akan waduan sedai. Niki balian batur temungur tapak. Entek-entek akan waduan sedaya. Rebut pejira balian batur saya. Tugas dia ngajak ke Ida Dané pemaksa saking Pura Dalem Sangkir. Jadi jagi nglebar Ida Betara, Ida Pesona, jagi kemargiang ring Japun. Ida Dané sing pengainnya, apa, mangga tentu kan Ida Betara rumah. Punika nalar Ida Betara matapakan, mangga Ida ngiring ke Japun. Ida Betara majang kado nggih, majang kalih nggih. Penastan siki. Penastan buat ka jaba, saha segehan. Ida Betara jagi nglebar niki pisanan lebar sesolah Ida ring jaba sisi.